Magandang hapon. Blackbear. Ito, Blackbear. Oh. Dos. Dos yan ah. 500 ulit. Hindi makabawi. Yeah. Dos. 500. Yeah. Shout out sa 55 natin viewers. Tutak naman yung level, palike mo, palike. Like lang, masaya na ako, like. Bumbigi, Bilyonet, Bilonses. Magandang hapon po mga Bumbigi. Uy, thank you sa nagbato ng heart. Viewers, magandang hapon sa ating mga idol. Welcome back to my channel. Bulentes. Bulentes po. Sorry, Madam Biggie. Biggie Bulentes. Sorry po, Madam. Shout out sa iyo. Shout out to Jeanette Ocasan, Bales, and Silence. Oh, Uy, thank you. hello. Thank you. Pangha. Thank you, sir, madam. Shout out from Ifugao, Darius Garma. Shout out sa iyo, sir. From Ifugao. Sabi na yan. Kaya nga boss, hindi pa nag-royal. Talo. Talo tayo. Ayan po. Pusuin na naman yata ako. Talo. Panalo na yung jack na yun, na Blackbear. Kay Stroke 9011. Nalo ko sa 500. Uy, Nalo? Oh, yun. Bansal. House. Magandang... Nalo ang ano, Hindi. First? Tak pala ako. Ayun, Dapat pala Ay, hindi ako nagkaya. Street Coopers. Hindi ako nag-BR. 500 ang nanalo. 1, 2, 3, 4, Lakper, sino na alam? Lakper. 6, 7. Yan, jack. 1, 2, 3, 4, 5. Nice. Good decision. Talo tayo ng 500 na ito. Shout out from Pasay. Arieno. Arieno. Vitus. Shout out Marlene Wallace. Ano boss? Ano yun? $500 to ah. Aray mo, awanti Blackbear. From Corodinal City, shout out sa iyo. Comment lang mga idol oh. Hello? Sige, doblan to. Try Balasa, shout out sa iyo tayo. Welcome back to my live idea. Ay, Balasa, shout out sa iyo. Wait lang ha. Martanda, Lembang, Steven. Hello, idol. O, tayo ko na.
Napakita na May yun. naman. Thank you for Full par lang. subscribing. Yung pinulo. Watching. Last Full? to persona. Ayan. Straight. Gitna lang ata nanalo. As King Jis. Ay, cut kung pa Talo kami. pa pala yun. Oh. At kung Topers, classes. Ay, wala rin. gitna, walang nanalo lahat ah. Napusoy pa sana ako. Cut kung pa kami. Ito, kung kami dito sa gitna. Kung nagpala. 500. Buti na lang. Black Pergis. Dos. Black Pergis. Uy, sakit kay Mar... 2, 3, 4, 5. Wallace. Uy, sakit kay Talo na naman. Boss. Talo tayo doon, talo. Uy, shout out sa natin.